Malaika dïït yen cï bï jäl paannhial, yen tɔ̈ ke ye jɔŋrac ku ye bɛ̈ny de jaar, acie köölë ka ke lueel kek paannhial töŋ de keek, ee lueel an, bï rɔt cɔk cïn Nhialic. Manatu ee bï ya Nhialic dɛ̈. Kënë ke ye bï cɔɔc cou wei paannhial, agut bï rɔt bï yön ë piny nɔm. Ku ke cï Nhialic cïïc në piny nɔm, ke yen ë të lɔc Nhialic ku lueel, ka bä nïn ciɛɛc thïn. Alë bï raan de kuöc lööm, yöŋ yen ë Nhialic kɔc cuö jɔŋrac, yen ke, yen jɔŋrac ciëëc ë piny nɔm të tɔ̈ mɛnh raan thïn, ku bï kɔc bï ya cɔk gum ëlë. Acie Nhialic yen ee lɔc piny nɔm lööc jɔŋrac, ku lueel, ë man cän ë ja cou paannhial ë, kaar ëtɛ̈n. Na räm dɔ̈ŋ ke raan, yen ë cop raan, acïn ë raan cop lɛ̈t ben kɛt thïn. Ee raan cop yen acï tiaam ka liec ë kɔ̈u në röŋ jɔ̈k, ku kɛt en thïn. Abënë jɔŋrac në piny nɔm, aliu yic Nhialic cin thïn, aka cuk kuel bï aa lööm cï Nhialic yen ee yök jɔŋrac, ka yen ee cup jɔŋrac ë piny nɔm cï kë cï kɔc nhiaar. Nhialic anhiaar kɔc yen ka cïn jɔŋrac kuɛny cöŋ në piny nɔm në Yecu Kërtho ku në jɔŋdït lajik. Ku abï cuɔp wei në kɔc yiic, ku yen ka jɔl aa lɔ de në thou athɛɛric, man yen manyda beer. Ë të ɣɔn yen jɔŋrac jam në Ithaya 14 cök 14, lueel an, bï rɔt cɔk cïn Nhialic, yen ke të yen Baibul ë ja lueel, yïn bï ya cïn Nhialic kɔ̈k. Në ŋö nɔŋ raan cï bɛ̈n ë piny nɔm rɔt cɔk cïn Nhialic? Raan rɔt lueel ë ye Nhialic. Ë raanë yen ka ye Nhialic lueel ka cï door. Jɔŋ bï cɔɔr, jɔŋ bï jam në raan, ka jɔŋ bï tɔ̈ në wälic. Acïn dɛ riɛɛtde kɔɔr bä tääu në wëi ku nhïïm, yen bï wëi ku gel, ka yen bï lɔndun looi gel, ka yen bï lɔndun muk bï gel. Yen ke kë pen löŋ tueŋ, yïn bï ya cïn Nhialic kɔ̈k, ake Nhialic Yakoba yetök. Akɔc löŋ tueŋ muk, ee bï ciën jɔŋde bï raan door, bï ya Nhialic etök yen ë bä door. Löŋ de rou ee jam ëlë, duënë käŋ ë cak në cök 4 agut cök 6, ku ke yen bɛ̈n bei 21. Duënë käŋ ë cak ke cït ka tɔ̈ nhial, ke cït ka tɔ̈ piny, ke cït ka tɔ̈ në pïu yiic. Duënë piny ë cim në keek, duënë ke ye luɔ̈ɔ̈i. Ɛn, ɛn Yakoba Nhialicdu, ɛn ë Nhialic mathiil, ɛn bï karɛc guöör në mïth, karɛc ke wurken aɣet kuat 3 ku kuat 4 ke kɔc ye ɣamaan, ku ɛn piɔ̈u ya käc në juäc ye ɣanhiaar, ku yïk löŋ cä looi. Ë löŋ ee löŋ de rou, kë ye löŋ de rou gël ëtënë, ee bï jɔŋde cie dor në kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ yic, bä rɔt cie luui kë cï thɔ̈ɔ̈ŋ, ku yen bï Nhialic door thïn. Ee kënë yen ka pen löŋ de rou de löŋ ke 10. Acït man cïn Paulo ye yöön në buŋ de Tuuc 17,